Cubo, Bah. Cubo, Bah. Ndak, ko baliak ko, ah. Mungkin lah jaleh lu. Itu sibuk di muka kan. Menggadang-gadang tadi kan, sekarang tadi. Oh, Kak Anjang tibo di bawah tu. Itu ujuang tu pakik tu. Ha, ha. Ha. Woi. Woi! Wow! Tibo lah macam, tibo lah macam. Ini lah di bawah ni. Tibo motor ni. Tak manja sudah. Jauah dah, dah. Anjang tibo datang tu ah. Situ ente ah. Nan partamo tadi itu dak lah. Barek dia contohnya. Tibo dah macam. Iyo.